tamo. Ama babu songle ano porina bagai Agartala se rohna nai tongkha. Angle thangi sima paisinai. Da kon thang dita ni nam bahu su sawong ke ba. Tobo phano jaga katal borok katal malaye. Bekharok salai jagai pogi thanglang nale ano. Jesek pano hakchala thangdi tu bonono le pogi manyata. Oko bungno nang bukugo phano tatu budi. Bofro thangna nai ba. Khna fungo. Bakon. Ani khas raya nang krekhe ani kha tong thoya nini kong no mui to mano saburo buro nini kong no mui to mano saburo buro nang krekhe ani khas raya ani kha tong thoya nini kong no mui to mano saburo buro nini kong no mui to mano saburo buro nang krekhe Sabsuk tong sinai nang ba angle chale majra bejag buini ko khnai ani kong no pui tu chaya den nang bai shmai tamaro nang bai nang basmai tang maro nang bai ma wa maro nang krekhe ani khas raya nang krekhe ani kha tong thoya nini kong no mui to mano saburo buro nang krekhe ojora ojora bufuru nang bai malaina ojora
Chikit mangkha Raida shilai jatha Hamjang mani ni bayai thang bai kha Hamjak mani ni bayai thang bai kha Nini kok no mui tu mano Nang kerai khea tong gei man gela Nini kok no mui tu mano Nang kerai khea tong gei man gela Nang kerai khe ani khas raya Nang kerai khe ani kha tong thoya Nini kong no mui tu mano saburo